Jangankan tiang pelungguh jari manusie, neneq malaekat mari beselawat tipaq Nabi. Neneq beselawat tipaq Nabi. Malaekat beselawat tipaq Nabi. Nabi malik, "Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan." Setui jati Allah Ta'ala dait malaekat berselawat pada Nabi. Allah Ta'ala ngucap selawat niki di dalam bacaan. Namun malaekat bedoe oleh Nabi. Nah, baruq tiang pelungguh meme luah neneq berselawat, malaekat berselawat, tiang pelungguh teperintah siq neneq, "Ya ayyuhallazina amanu, sallu alaihi wa sallimu taslima." Wahai orang yang beriman, berselawatlah kepada Nabi. Malaikat Jibril bebase tipaq Nabi, "Ya Rasulullah, sai-sai bace selawat tipaq pelungguh 10 kali, lemaq tiang jaq rede leq titi Siratal Mustaqim, karbarqil khatif, seperti kilat, barang kisat saq nyambar." اللهم صل على محمد وآل محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. قال وصلى الله على سيدنا محمد النبي وآله الطاهرين وصحابته أجمعين. Pertama-tama, ngiring mengucapkan alhamdulillah, puji syukur kehadrat Allah Subhanahu wa Ta'ala, saq masih ican tiang pelungguh kesehatan, masih ican tiang pelungguh nikmat iman, Islam, tauhid, makrifat, dan nikmat-nikmat yang lain. Sehingga pada pagi hari di tempat yang mulia, tiang pelungguh boleh hadir dalam rangka kita sama-sama bersilaturahmi. Sama-sama kita hadir dalam majelis ilmu, majelis yang mulia. Tidak ada majelis yang lebih mulia selain daripada majelis ilmu. Kita bicarakan ilmunya Allah sebagai bekal tiang pelungguh untuk taqarrub dan ta'abbud, untuk mendekatkan diri dan mengabdi kepada Allah. Mudah-mudahan apa yang kita laksanakan pada pagi hari ini tercatat sebagai amal ibadah yang mulia, diterima dan diridhoi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Salawat dan salam ngiring aturkan kepada Baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dengan sama-sama kita mengucapkan salawat, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Mudah-mudahan dengan salawat yang senantiasa tiang pelungguh baca setiap hari, setiap saat, menjadi wasilah perantara penyampi tiang pelungguh kepada ma'rifatullah dan untuk memperoleh syafaatul uzma nanti pada hari kiamat. Alhamdulillah, sampai jelo kelemaq jam detik niki tiang pelungguh masih tican kesehatan, masih tican keafiatan, masih tican hidup, masih tican nikmat. Tao teterimaq nikmat, tao tenikmati nikmat. Kehadiran tiang pelungguh leq taoq saq mulie, tempat ibadah masjid. Bicara yang mulia, yaitu ilmu Allah. Untuk menghadap kepada Yang Maha Mulia, yaitu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Salah satu bentuk menggunakan, memanfaatkan nikmat sehat, nikmat tenaga, nikmat umur, dan nikmat-nikmat yang lain. Oleh kelemaq niki lueq pegawean, lueq kerepotan, araq hajat, araq keperluan, araq jaq telupaq. Laguq demi ilmu, demi majelis ilmu, kerepotan, kesibukan, pegawean, keperluan, oleh kelemaq niki mauq tetinggalan semenaq. Saq penting tiang pelungguh niki mauq hadir leq majelis ilmu. Kadang-kadang lueq batur, melet lalo ngaji. Pirang kaq mauq lalo ngaji. Niki repot. Jadi itu tuh pegawean. Melet lalo ngaji. Sengaq sibuk, ndeq mauq hadir. Muq araq waktu, araq kesempatan, ndeq repot, ndeq araq pegawean, ndeq lampaq ngaji. Padahal nike saq repot melet ngaji, melet lampaq ngaji, biar pengajian jaq lalo doang, bukan repot. Pas ni ndeq repot, ndeq lampaq. Nah, berarti berunding di kedai ya, di melet lampaq. Yang mangkin tiang pelungguh, alhamdulillah, tegerak ati arep hadir majelis ilmu. Sengaq tiang pelungguh jari manusie, tepiaq siq Neneq, lebih-lebih jari Islam, Muslim, kewajiban ibadah. Laguq mangkin ndeqman tao ibadah, harus ilmuan berembe jalan ibadah. Yang tiang pelungguh mangkin lamun kayun ibadah, berilmu julu, adeq saq kena ibadah. Benar? Sehingga leq dunie niki butuh siq ilmu. Napi jaq mangkin tegawe harus berilmu. Pegawean bangket harus araq ilmu bangket. Wirid negare araq ilmu negare. Wirid lowong araq ilmu lowong. Amun ndeq araq ilmu lowong, insya Allah suruh-suruh baris lowong sendiri. Nah, sekali-kali ilmu lowong. Nah, ya, bermangkin setiap pegawean dunie niki harus araq ilmu. Atau piaq jaji, bedoe ilmu jaji. Jadi, ibu, coba-coba piaq jaji, bedoe ilmu. Sini, paham tau. Nah, harus araq ilmu jaji dulu. Mele piaq kerepek, ilmu kerepek. Mele piaq peyek, ilmu peyek. Mele piaq keliadem, ilmu keliadem. Amun araq ilmu, silaq. Miaq baq keliadem. Laguq araq ilmu, ndaq onyaq-onyaq piaq keliadem. Jari jaq keliadem, pedas jaq ruen, kenaq jaq ruen, lu kadang-kadang limbak di laut. Niki adalah harus araq ilmu, lebih-lebih mangkin ilmu agama. Lebih-lebih ibadah harus betul-betul ilmu. Nah, ya, mangkin, alhamdulillah, telanjutkan pengajian. Tapi endah lueq pengajian, endah alhamdulillah. Ingat, Ibu, pertama, bismillahirrahmanirrahim. Nah, saq kedue, alhamdulillah. Sampun keamalan bismillah. Hah? Baruq jangke saq mule, napi bace? Langsung telepon. Amalan. Ndeq langsung newor mati. Nah, bismillah dulu. Hah? Baca menegakkan. Alhamdulillah. Iya, baca ilmu, berjamaah-jamaah. Insyaallah berkah nire. Hah? Meli berkah, bagi jenengan berkah. Nah, mangkin lanjutan Nabi selawat. Masih khutbah niki. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Baru selawat. Nah, setelah niki jari mah babut taharah. Bab bersuci. Jadi tahu inti. Nah, mangkin selawat nggih. Tadi yang mengenal pidato harus ngarang. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad. Itu pidato. Hah? Pak, itu beralih khotbah ya apa? Harus ngarang setelu. Sehingga ia jadi mukaddimah. Baru berbicara napi jadi inti. Nah, ia masih nak ngaji mangkin mukaddimah atau khotbah. Nah, berarti mangkin masih mukaddimah terakhir, yaitu selawat. Selawat niki doa, doa selawat. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Ya Allah, limpahkanlah rahmat kepada junjungan kami Nabi Muhammad. Kita berdoa, kita doa Nabi, limpahkanlah rahmat. Sangkan kedua Nabi, padahal Nabi niki maksum. Napi arti maksum? Ndeq naraq dose beleq, ndeq naraq dose kodeq. Dose kodeq ndeq naraq Nabi, bersih dengan dose. Lamun angkat doa side, mule jaq ie doa tiang pelungguh. Ie kembeq sehingga tiang pelungguh niki masuk peringkat. Peringkat siq dose. Mun mangkin tiang pelungguh saq peringkat siq dose. Doa Nabi saq bersih. Nah, kan itu balik. Nah, sebenarnya selawat niki untuk tiang pelungguh. Kata-katanya, "Ya Allah, limpahkanlah rahmat kepada Nabi." Cuma tujuan adalah manfaat tiang pelungguh selalu. Nabi mauq tiang pelungguh, mauq lemaq syafaat leq akhirat. Jangankan tiang pelungguh jari manusie, neneq malaikat mati beselawat tipaq Nabi. Neneq beselawat tipaq Nabi. Malaikat beselawat tipaq Nabi. Nabi malik, "Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan." Setui jati Allah Ta'ala dait malaikat berselawat pada Nabi. Cuma beda-beda cara. Amun neneq ndeq baca selawat. Ha? Ndeq baca selawat. Sai neneq, neneq. Kan amun kata Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad, ya Allah, limpahkanlah rahmat kepada Nabi. Segera jaq ie unin neneq. Ha? Jangan ngedek neneq. Neneq jangan ngedek ke neneq. Kan ini baik. Nah, cuma Allah Ta'ala ngucap selawat niki ndeq araq bacaan. Langsung tumpahan rahmat tipaq Nabi. Ie kena innallaha wa malaikatahu. Namun malaikat bedoe oleh langit. Nah, baruq tiang pelungguh meme luaq neneq berselawat, malaikat berselawat, tiang pelungguh teperintah siq neneq, "Ya ayyuhalladzina amanu, sallu alaihi wa sallimu taslima." Wahai orang yang beriman, berselawatlah kepada Nabi. Nah, yang bermaksud tiang pelungguh niki keanjuran berselawat. Jadi selawat niki adalah doa. Angkaq mun bedoe, sampunang tak lupa berselawat dulu. Yang pun setiap doa niki tekawal siq selawat. Oleh awal selawat, oleh akhir selawat, tengah-tengah doa. Insya Allah, amun doa niki tekawal siq selawat, insya Allah doa niki ketaekan. Langsung teserah ojok Neneq, teterima siq Neneq. Nike mbe? Sengaq tiang pelungguh niki mangkin, mbe-mbe jaq telumpat, amun dengan atas harus boyaq ajudan. Nah, amun boyaq kepala desa, sekdes boyaq. Hah? Amun mangkin lumpat jok Pak Camat, sekcam julu boyaq. Baruq tebecaq pendekar, becaq dait Pak Camat. Baris ie jaq laporan, ie jawab. Amun taq lumpat jok presiden, boyaq ajudan, boyaq pengawal. Ndaq langsung nyelonong jok presiden, singkung. Hah? Ya, Ibu. Angkaq harus napi-napi mangkin pekayunan harus lebih sebatas. Jangan sebatas. Kan lain nyeke saq bidang. Hah? Nyeke saq beraya. Ibu langsung jok ie, sebatas langan. Ie saq ngeraos. Dengan ojok-ojok. Ojok-ojok. Pilih-pilih sebatas masih. Baris lepuh hati. Dan cari hati itu payu dia kerja-kerja diri. Nah, yang pemangkin tiang pelungguh, napi-napi tujuan harus dalam subanda. Lumpat jok presiden, sampun ada langsung ke presiden. Lewat menteri, lewat ajudan, lewat pengawal. Insya Allah. Nah, ie masih amun di hadapan Allah, sengkeran tiang pelungguh mangkin langsung ke Neneq. Nah, sengkeran. Bilangan. Lengan ajudan. Sai ajudan Neneq? Nabi Muhammad. Nabi Muhammad. Sai Nabi Muhammad niki, ie saq rapet. Nabi Muhammad niki, ie saq rapet lengan Allah, ie saq mule asal. Coba silaq, mbe-mbe tetulis pasti saq due niki tulis, Allah Muhammad. Allah Muhammad. Dina belas. Nah, tiang pun mangkin, tiang pun niki amun tekayun napi jaq hajat oleq Neneq harus lewat Nabi Muhammad. Ie dengan tawassul, bertawassul, ie jadi jembatan, nyampeang. Berarti mangkin Nabi Muhammad niki ada baca selawat. Banyak-banyak baca selawat. Ie kembe? Sengaq napi jaq hajat, selawat niki due paling mustajab. Ditolak siq Neneq. Setiap baca selawat pasti terima siq Neneq. Nah, mangkin tiang pelungguh leq dunie niki napi jaq hajat, selawat baca. Selawat niki lueq bentuk. Araq selawat nariyah, selawat kamilah, selawat Nur, selawat Jibril, selawat Munjiah, lueq aran selawat. Nah, saq paling molah selawat Jibril. Napi ongkat? Sallallahu ala Muhammad. Jamaq-jamaq. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad. Niki teparan selawat Jibril. Ie kembe? Selawat niki ie jari mas kawin Nabi Adam laeq jangke saq bekawin kance Nabi Siti Hawa. Kan Nabi Adam tepiaq leq surge. Ndeq minaq jari, kan Nabi Adam ndeq naraq ibu bapaq. Langsung tepiaq, tamaqan roh, irup. Mun ndeq naraq kance. Leq sopoq waktu nyangke mesare. Terus. Pedidap. Mun teperus. Telan lain saq kiri paling atas. Ie desine harus sholat lain saq paling kiri, paling atas. Ie jari Siti Hawa. Ni minaq jari Siti Hawa, kepolang jeket Nabi Adam leq tidem. Ngase-ngase Nabi Adam. Serius, sereminan dengan ie leq jeket. Hah? Dengan ie jauh baru. Dina dengan ie kance. Maka, saudara-saudara tokoh. Bahase Nabi Adam. Mubeka ines nene, melek Nabi Adam. Miring dure-dure balas malaikat. Ndak manjur Adam. Nah, bekawin dulu boleh. Nah, yang berkawin. Nah, ie mas kawin selawat 10 kali. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad. Nah, ie pun paran selawat Jibril. Angkat mangkin tiang pelungguh, amun kayun napi jaq, sai bedagang. Ada kalau baru, jangan pekan. Dia bedagang, dari bale, warung, dari pekan. Ompeh julu dagangan niki selawat. Ompeh. Nah, araq sapu tangan, ompeh. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad. Jadi, rumun-rumun, ipes-ipes dagangan. Sambil ngerumun, ipes dagangan. Selawat bace. Insyaallah. Barokah. Nah, saya dibangkat pegawean, bawa mangkin. Nah, lemaq-lemaq bekeliling. Tawaf bangkat. Kakak mandi itu, bacaan selawat bekeliling. Insyaallah, solah. Barokah. Barokah. Nah, dari Nabi diajar. Saya milih kuliah. Kuliah paling fakultas paling tinggi, paling mahal, sulit nak tahu. Ndak langsung daftar dulu. Ndak daftar langsung. Ninjo dulu di kampus. Lanjut oleh jumpa. Bace selawat pitu kali. Dengan pitu kali, lu keliling di kampus, bace selawat. Ini biasa-biasa. Nah, lu keliling di kampus. Nah, lemaq. Kemudian lu daftar. Nah, insyaallah terima. Selawat niki. Yang Nabi diajar niki adalah selawat. Jadi, endah cerita. Laeq zaman Nabi datengin siq sahabat. Hah? Datengin sahabat. Sai malaikat. Sai malaikat niki malaikat sempat. Jibril, Mikail, Israfil, Israfil. Malaikat niki ini berubah, Ibu. Ini berubah jadi kemanukan, ini berubah jadi manusia, macam-macam. Nah, ini dapat selat, ya. Ini mula-mula dia muskil di teparan. Nah, Nabi kemudian saya araq due kali dait malaikat Jibril saq mule ruen asli. Pertame nyangke saq terimaq wahyu pertame leq Gua Hira. Saq kedue nyangke saq Isra niki adalah ruen saq asli malaikat Jibril. Berembe ruen? Keleteng doang 600. Muke beli keleteng antare bumi kance langit. Nah, kebetulan mangkin nyangke saq dateng lime malaikat, Nabi empat malaikat niki baru manusie ruen. Nah, niki nomor linggih, nggih. Jibril nabi. Malaikat Jibril bebase tipaq Nabi, "Ya Rasulullah, man shalla alaika asyra marrat ana akhidun biyadihi wa amurruhu ala sirat." Ya Rasulullah, sai-sai bace selawat tipaq pelungguh 10 kali, ana akhidun biyadihi ala sirat, lemaq tiang jaq reneng leq titi siratal mustaqim, kal barqil khatif, seperti kilat. Barang kisah, saq nyambel. Ie kasar, liwat leq titi siratal mustaqim. Sedangkan titi siratal mustaqim niki kebelo sopoq riwayat perjalanan 1.500 taun. Sopoq riwayat perjalanan 700 taun. Ie kebelo. Nah, sai-sai bace selawat 10 kali tipaq Nabi, lemaq jangke pendek ime siq malaikat Jibril, antep laiqan barang kisah. Demi ngantar surat titi siratal mustaqim niki, tunggak niki adalah padang mahsyar, sedangkan kutun surge, beli bawaq nerake. Sai-sai teriq, nerake tipaq. Sai-sai lolos, surge tipaq. Nah, ie kasar. Demi ngantar oleh titi surge siratal mustaqim niki. Langsung saq surge tipaq. Angkaq ndeq tao titi siratal mustaqim, siq kasar. Sampai teketuan siq malaikat ke dalem surge, ya, wayah. Kalau dateng ti, belum dateng. Oh, boleh. Dait begitu, titi siratal mustaqim. Ndeq araq dait, boleh. Araq siq kasar. Dikempit, sengaq, ndak ngantar doang. Saq, siq kasar. Coba. Sai tao gambar saq. Siq kasar. Nah, niki adalah dengan saq bace selawat 10 kali. Ie wah jari kapal lemaq to. Hah? Jari kapal. Ie kembe dengan saq lampaq oleh titi siratal mustaqim niki bede-bede. Araq saq ngesot. Araq saq lampaq biase. Araq saq pelai. Araq barang jarak. Araq barang kapal, macem-macem. Menurut amalan. Mauq kodeq berembe, kodeq siq bulu. Merana siq pedang. Laguq amun nah, laguq samaran beleq, nah. Beleq. Nah, ie pun mangkin lewat selawat niki barang kisah. Nah, ie janji malaikat Jibril. Saq kedue janji malaikat Mikail, Nabi base, "Ya Rasulullah, man shalla alaika asyra marrat, ana asqihi min haudika." Sai-sai bace selawat tipaq pelungguh 10 kali, lemaq tiang jaq beng minem oleh telage pelungguh. Telage Kausar. Telage Kausar niki aiq atyabu minal miski. Sengihan kance minyak kasturi. Abyadu minal laban, putihan siq aiq susu. Ahla minal asal, manisan siq aiq madu. Abradu minas salji, nyetan siq es. Bace selawat 10 kali, jaminan malaikat Mikail yang pelungguh niki jaq tican. Nah, niki saq kedue. Saq ketelu, malaikat Israfil base, "Ya Rasulullah, man shalla alaika asyra marrat," sai-sai bace selawat tipaq pelungguh 10 kali, "Ana asjudu lillah, la arfa'u ra'si hatta yaghfirallahu dzunubahu." Lemaq tiang jaq sujud tipaq Nabi. Ndeq angkat otak, kamu ndeqman ampunan dengan saq bace selawat 10 kali. Niki jaminan malaikat Mikail, Israfil. Nah, Keempat, malaikat Israil, malaikat pencabut nyawa. Nabi basa, "Ya Rasulullah, man shalla alaika asyara marrat, sai-sai baca selawat leq pelungguh 10 kali, ya Rasulullah, ana aqbidu ruhahu kama qabadtu arwahal anbiya. Lemaq tiang jaq buat nyawa para nabi." Sehingga tembot nyawa niki beda-beda. Kan dalam Al-Quran, "Kullu nafsin za'iqatul," setiap satu nyawa niki pasti dia rasa mati. Mati niki ada sedih, sugul nyawa. Saq teparan mati niki ya sugul nyawa. Laguq sugul nyawa niki beda-beda rasa. Za'iqatul maut, merasakan mati. Jari rasa tembot nyawa niki beda-beda. Araq saq sakit, araq saq ndeq araq rasa, araq saq maiq angkat pengantenan. Hah? Nah, niki adalah tembot nyawa. Sehingga bahasa Nabi Musa, kesakit tembot nyawa, kasyatin hayatin tuslau biyadil qassab. Baraq bembeq saq telungkik lenong siq jagal. Ie kesakit buat nyawa. Baraq mangkin tiang pelungguh niki masih irup telungkik lenong. Ie kesakit buat nyawa. Telungkik lenong jangke irup. Dini jaq telungkik lenong jangke irup. Atep doang siq batur sekejap, belo kuku, utama kuku leq awak. Tapi nggak rasa. Hah? Kecuali berantem leq bebalu, pergi siq bebalu. Apa ibaratnya nyambung. Nah, niki amun bahasa Nabi Musa. Amun bahasa Nabi, tiang pelungguh Nabi Muhammad, qadru salasi mi'ati darbatin bis saifi. Kesakit tembot nyawa niki adalah baraq misal saq tempuk siq kelewang 300 kali. 300 kali tempuk siq kelewang. Ie kesakit. Laguq biase lamun tempuk, ya, empat kali, lime kali, ya, tempuk. Hah? Ya, tempuk. Lamun 300 kali, ya, ini nambah tempuk. Itu pecah, kan? Hah? Iya, sakit. Araq saq sakit, berembe, kama yakhruju sya'ru anil ajin. Kama yakhruju sya'ru anil ajin. Baraq misal bulu saq terbuat dari tepung. Tepung tadon, muaraq. Bulu sugul, bulu tebok. Bulu saq tebok niki ndeq kotor siq tepung, bersih. Kemudian tepung niki, ndeq araq ulos tepung, ulos bulu. Ndeq tepung. Nah, ie masih kadang-kadang nyawe niki ndeq araq idap. Seleng-seleng sepi. Dikembe menurut pegawean. Hah? Menurut pegawean. Sehingga sampun boye sekarang. Sekarang tuh macam-macam dengan tambah tuh. Araq saq kebos, araq kadang-kadang ngomong, sebelum sepi. Araq saq ngelier, araq saq ngebengo, araq saq melem. Hah? Ie kembe, sengaq nyeke saq sekarat manusie niki turun malaikat Jibril. Turun malaikat Jibril. Ie pun base Nabi, "La yakhruju ruhul mu'mini hatta yara makanahu fil jannah." Dengan beriman niki diriq sugul nyawe amun ndeqman serioq surge julu. لا يحل روح الكافر حتى يرى مكانه في النار. Amun dengan kafir ndeqman leq sugul jauh julu, amun ndeqman tiliq taoq leq nerake. Nah, yang punya sekarat niki manusia datang, malaikat Jibril. Malaikat Jibril datang. Keledek saq kanan oleh samping kanan saq sekarat untuk pas. Itu pengantar. Kemudian keledek saq kiri oleh samping kiri saq sekarat. Nah, oleh keledek saq kanan malaikat Jibril niki adalah ketayangan film surti. Angkaq layar tancap lemaq betul ya, sekarat. Hah? Andang saq kiri, keledek saq kiri dalem nerake. Angkaq amun andang kanan saq sekarat niki, ie mung temos. Ie mung jemuk. Jelo mati suruh nyambung. Siq jemuk lalo tiliq surge. Namun tangan kanan, ie saq takut terus. Karena saq sendiri adalah dalam neraka, dalam neraka. Nah, ya ampun. Kadang-kadang macam-macam rumah. Angkaq ya ampun mangkin tiang pelungguh dan mendarat batu sekarat, tiang mati niki. Dan biasa bimbing gubuk. Amun araq dengan sekarat, ih, biur bagus kamar. Nah, selapuqan zikir. Araq saq menterung sambil zikir. Araq saq bapak-bapak. Nah. Jadi entah. Nah. Jadi entah. Ye kembeq, amun remangkin tiang pelungguh niki selapuqan araq zikir, araq saq nangis, araq bapak-bapak, araq saq macem-macem. Bingung dia sekarat, sampai yang turut. Sampai yang turut. Hah? Nah, dia ampun mangkin tiang pelungguh niki sai-sai lemaq sekarat, cukup pas sekeq jari besi oleh kentong. Hah? Kalimat, "لقنوا موتاكم لا إله إلا الله." Tuntun dengan sekarat niki dengan kalimat la ilaha illallah. Muara sekeq muni, diriq selapuq kereoq. Hah? Cuma hal niki betul, wah, dia bicara husnul khatimah. Hah? Dukun-dukun di otak. Nah, dia profesi oleh kentong. La ilaha illallah. Mau jawab, tahu, mau jawab dia bisa. La ilaha illallah. Mentelahan. Engkah sambung malik. Hah? Sehingga bareh sampun mati niki, berarti mati akhir umur ucap la ilaha illallah. Cukup lah buat, engkah malik. Mau dateng, misal mangkin keluarga, anak semeton atau pisah, anak pisah. Mau dateng, gopo-gopo, kembeq minaq, kembeq. Apa jaq mele minaq? Apa jaq mele? Mele martabak. Iya, bisa. Hah? Nah, berarti harus pulang malik dari la ilaha illallah kemarin. Harus pulang. Amun mati pulang, berarti di akhir umur niki martabak. Benar? Kayak keliru cara salah itu. Ada soal di akhir umur niki la ilaha illallah. Sehingga amun mangkin lawan beraos, berarti burung akhir umur la ilaha illallah. Hah? Ati wah lawan beraos. Nah, niki ie cara tuntun dengan sekarat, dengan sekarat. Iya, mun bahasa Nabi, "من كان آخر كلامه لا إله إلا الله دخل الجنة." Sai-sai di akhir umur ucap la ilaha illallah, دخل الجنة, pasti masuk surga. وإن سرق, ndaq kance girang malik. وإن زنى, ndaq kance girang jari pelacur. Oleh akhir umur, pasti masuk surga. Amun jaq, napi aran? sai-sai oleh akhir umur, ucapan la ilaha illallah pasti masuk surga. Yang bermakin yang pelungguh latih diri, ya, biasa diucap la ilaha illallah. Beda lumba, beda taoq, nyangke temelinggih, nyangke telampah, nyangke temontor. Sampun angkat lupa la ilaha illallah. Sehingga membaca la ilaha illallah berarti ite bareng kance Allah. Ite bareng kance Allah. Insya Allah, amun bareng kance Allah, insya Allah aman. Jadi, biasa deh ucap la ilaha illallah. Adeq saq lemaq, demi akhir umur, adeq ucap la ilaha illallah. Ie paling ibadah paling molah. Nyangke saq sekarat ndeq tao sembahyang. Nyangke sekarat ndeq tao puase. Nyangke sekarat ndeq tao lalo ngaji. Nyangke sekarat kaiq lalo berhaji malik. Nah, ibadah-ibadah saq lain niki ndeq tao gawe. Sembahyang ndeq tao, puase ndeq tao, bace Al-Qur'an ndeq tao, misal. Cukup mangkin la ilaha illallah. Pas lemaq di akhir umur, ngucap la ilaha illallah, dakhalal jannah, hasil Nabi. Pasti tame surga. Bahkan Nabi, niki yang mustahil ilmu alam, ilmu dikadu. Dakhalal jannah, telah masuk surga. Lalu masuk niki adalah litahaqquqi wuqu'iha. Pastinya terjadi masuk surga. Apabila diucap la ilaha illallah. Lamun ndeq la ilaha illallah, tuan ibu, ndeq sembahyang ndeq. Ha? Memang dateng puase dengan lapar, ie nyampah. Cukup la ilaha illallah. Jadi ini. Nah, tetep beribadah. Cuma niki sebagai pembantu. Ha? Sebagai pembantu. Nah, niki adalah ilmu keadaan dengan sekarang. Saq terakhir, malaikat Izrail, kan baruq malaikat Jibril, ie jaq becek tiang pelungguh niki liwat titi siratal. Kemudian malaikat Mikail, ie jaq becek nine maliq Telage Kausar. Malaikat Israfil, jaq sujud tipaq Neneq, ndeqman jaq angkat totak, amun ndeqman jaq keampunan dose tiang pelungguh niki saq bace selawat. Nah, mangkin saq keempat, malaikat Izrail. Malaikat Izrail niki napi base? Sai-sai bace selawat 10 kali lemaq tiang jambon nyawe maraq nyawe para nabi. Nah, berarti nyawe tembok niki ie araq saq sakit, araq saq ndaraq idap, araq saq maiq. Permis saq maiq. Maiqne siq pengantenan. Coba. Permis rue. Oleh sebab waktu malaikat Izrail, malaikat maut, jaq nembot nyawe sukuq panjang. Nime jaq nembot nyawe dateng. Jaq nembot dengan biwih ndeq bau isi. Dini kerebotan nyawe manusie niki. Ie kembe? Sengaq biwih niki girang berzikir, girang bace Al-Qur'an. Girang sebut Allah, girang puji Allah. Nime jaq nembot langan ime, ime girang besedekah. Ndeq tao malaikat maut nembot nyawe. Nime jaq nembot langan nae, ndeq bau isiq malaikat. Sengaq nae niki girang lampaq. Lampaq berjamaah ojok masjid, lampaq berjamaah lalo ngaji. Akhir ndeq tao tang siq malaikat maut. Ngelapor ojok Neneq, "Ya Rabb, ghalabatni a'da'ul abdi bil hujjah." Eh, Neneq Kaji, kalah siq panjang dengan argumen. Nime kambot nyawe ndeq tao mbot. Biwih girang berzikir. Nime kambot langan ime ndeq bau isiq, girang besedekah. Nime kambot langan nae ndeq bau isiq, girang lampaq berjamaah, lalo ngaji, sembahyang. sembahyang berjamaah, silaturahmi. Kaifa taqbidu ruhahu? Leq kaji. Berembe dakaq roh mangkin? Nunas leq kaji. Mutajah side. Uktub ismi ala kaffika. Malaikat, tulis name kangku leq lapak ime. Fa arihi, meperintuh baris sekarat lu. Mati malaikat maut. Tulis name neneq leq lapak ime. Allah. Nah, ndeq tulis name neneq leq lapak ime kene Allah. Malik boyaq sekarat baru. Fa arihi, manik neneq. Perintuh. Ya, betul perintuh. Sekedar pilih doang name neneq kene Allah, tuh lapak ime malaikat yang sekarat niki, fatakhruju minal fami. Langsung nyawe niki sugul dengan bibi. Nontlak. Ndeq tepok. Sehingga nyawe niki araq due macem. Araq yang dicabut, ada yang dijemput. Lamun dicabut, ya. Lamun jemput, ya, boleh keluar. Ini ya nyawe, ya, tepok, coba. Makin semet, dah telu biji. Kepas kita. Saya, oh, baik. Ya, sakit. Apalagi nyawe mati ke sumur, tepok. Nah, niki ndeq tepok niki. Iya, tejemput. Hah? Dia bilang malaikat maut, langsung sebelah diri, gumpuh bandir. Kayun barang niki? Kayun? Nah, amun tekayun, kuat-kuat sebut Allah. Kuat-kuat inget Allah. Insya Allah. Nah, pengantin nang banyak sekarang. Hah? Nikmat. Kuat-kuat sebut Allah, kuat-kuat inget pada Allah. Nah, yang berbangkit, yang berrezeki, inti banyak-banyak baca selawat. Nabi aja. Sehingga bahasa Nabi yang pelungguh, setiap Nabi tersebut araq pasengan anu dengar setiap pelungguh niki teanjuran baca selawat. Nabi, bahasa Nabi, "Al-bakhilu, al-bakhilu, man zukirtu indahu falam yusalli alayya." Saq paling pelit manusia, paling pelit manusia adalah dengan saq tesebut oleh dewek name kaku, mun ndeq baca selawat tipaq aku. Ie paling pelit. Mungkin amun ndeqman bermain sekepeng araq dengan lunas ndeqman barang pelit. Dikembe, mungkin araq semaman atau sebini atau bije atau perlu sekepeng. Ndeq bermain dengan lunas. Ndeqman barang pelit. Araq dengan beras, mun ndeq kembe, ndeqman barang pelit. Sehingga masih tebutuh siq beras. Laguq mangkin amun Nabi tesebut oleh dewek, mun ndeq baca selawat. Nah, niki saq manusia paling pelit. Dikembe, sehingga baca selawat niki di dalam modal. Atau sebulan kepeng ndeq, sebulan beras ndeq, atau pelembah ndeq, jangke person ndeq, jangke pendek masih ndeq. Hah? Cuma nggak cukup kata sallallahu ala Muhammad. Nabi berat. Nah, dia berperan manusia paling pelit apabila tersebut nama Nabi, mun ndeq baca selawat. Nah, yang berbangkit, yang berbagi banyak-banyak baca selawat. Terutama selawat Jibril. Sai-sai kayun mangkin segala macam hajat kita kabulkan, baca selawat sallallahu ala Muhammad hingga subuh 1000 kali. Amun teguh makan jok berjok, ha? Ndeqman subuh terbaca. Ha? 1000 kali. Napi hajat. Insya Allah kabulan. Sehingga itu bahasa Nabi, "Man asarat alaihi hajatun," sai-sai kebutuhan, hajat, milik, merasa sulit, "falyuksir bis sholati alayya." Lueq-lueq dan baca selawat tipaq aku. Ikuti 1000 kali. Sai juaq kayun merariq, sandiman merariq, selawat memilu. Lebih-lebih perempuan. Hah? Lebih-lebih perempuan deh. Alah, perempuan. Hah? Lebih baca selawat 1000 kali, merumus gede. Bismillahirrahmanirrahim. Alla ta'lu alayya wa'tuni muslimin. Boyaq di surat An-Naml taoq di Al-Quran. Insya Allah, atau nganti atau di anjong pendek. Selawat 1000 kali. Pokok napi dihajar, insya Allah. Selawat, selawat. Jadi, wah, itu pelek-pelek. Anu, pelek-pelek, padi-padi di kuku. Teriak. Nah, niki adalah selawat. Jadi, mangkin amalan selawat ibu, nggih. Nah, baca selawat, nggih. Sembahyang 10 kali dalam waktu. Kesempatan lewat sembahyang, baca selawat. Insya Allah, barakah itu. Dunia akhirat. Napi atau kayunan hajat tiang niki tetap terkabulkan, tetap kemudahan, rezeki, kemudahan segala macam. Sehingga selawat nikilah anjuran Nabi, anjuran Allah. Ya ayyuhalladzina amanu sallu alaihi wa sallimu perintah si neneq baca selawat, kita perlu biar-biar. Neneq perintah. Leman Nabi Muhammad. Pedas, Ibu? Pedas? Niki endah kalimat sama. Bau nak tulangan, anu, dosa. Baru niki. Oh, baru. Coba untuk nomor tahu. Nomor ayat ya. Diingat. Oleh surat ini masalah kan cerita Nabi Sulaiman. Saya kirim surat ke Balkis, langsung Balkis niki atau diri ke Nabi Sulaiman. Ditoang. Hah? Langsung, langsung. Bismillahirrahmanirrahim. Alla ta'lu alayya wa'tuni muslimin. Oh ya, terbalik. Surat An-Naml ya. Surat An-Naml ya, Pak, ya. Cerita Nabi Sulaiman. Jadi, boyaq, Pak, ya. Jelas. Tutup kesempatan ini. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. اللهم إنا نسألك فهم النبيين وحفظ المرسلين وإلهام الملائكة المقربين. اللهم إنا نعوذ بك من علم لا ينفع وقلب لا يخشع ونفس لا تشبع وعمل لا يرفع ودعاء لا يسمع برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك السلامة والصحة والعافية في الدين والدنيا والآخرة. اللهم سلمنا وسلم أولادنا وأهلنا وأموالنا من الأهوال والآفات والأمراض والبلوى برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. والحمد.